Supi bane nangtengpirelo. Abang ke neli ta chinso tu ba bang juilo. Ini nangli supi kopi atumsi ketheng ini? Ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekdedetlo. Theng ra pulo video pine theklonglo chevanglo. Lai kopi athe si nangli supi an ketheng, pale ini latum ketheng. Kopi athe ne osomar pa jitang jitang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine kok latum ta. Kal atum ma jitang atum na guardian na chelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng abang ta. Anke non neli ma jata ingsai thekthedetlo pusi daksi pusi dodo na re hon na re cholo. Anke non ke nangli non dak thana along ke kopilo lamhoi nangkipi aphansi bang? Oh, lalo lamhoi nangpilo mane lake nangsai pineng pu labang lo. Sai sila. So ketheng ta, ketheng ta li dong la duk dong lo, ingsai neng pu lam lo. Non la nangli hem supi abang ke di areng sudaklo, areng sudaklo. Oh. Rat angdung sandi si therak meme son mati. Oh, dolo. Lasi non nanglitum kopilo kenangji kente, kopilo kehang nanglitum? Kopilo kenangji te nelitum ke laso atum ketheng apot. Latum mana papho nangpo pusi kechoningrilo rat ta. Te non nangli supi non keso ason do ma? Keso lo non bang ha doctor alongsi dolo, doctor treatment bomlo non. Oh, mane ahir ingtang-olo ma keso? Ahir ingtang-olo, injur-olo. Atumi ta gari pen sulok repirlo. Anke atumi pen ta Dibrugarh ting pusi angtong lo. Ati apusi theng relo mati. Dibrugarh tinglo pusi chethanlo, so Dibrugarh tingloklo pulo. Lasi hala brain along ko pipine koson ton ne lake bang doctor si chini pa ili chinidedel he. Lasi nangsai pineng pusi neli ke dak thana kevanglo. Kechok kechokche abang ke nanglitum lo pulo, police atum anta pulo, ingsai noi pulo. Along non lapen public along ta alam abang dikar dakpo. Athe neli bong ta non dak involve dun-detlo. Lasi non mo pen baideo kaningje tam alam sonsi ahoklo. Lasi la non abang ke laso case abang ke kadokave chinipetlo pusi non abang ke bang thuyan abang ke la child labour atum anta la under age pen ason keklem pute itum parents atum, guardian atum ta lapen rat public atum tame lason abang ke hem isi along pu ketheng labang chok kedai, lasi non amat ke song dokok, case ta do, aja song ta do-et apotsi non abang ke la child welfare atum aphan le report pison ta chok, ba thana pu same chok, tame non abang lason keklem abang ke lake chokchedetlo. Lasi non ephrang ta kevangji ta do-olang apotsi lason abang ke rong lapen public ma ta choningrilo, lason alam abang alam thibang avedet nangpo. Lasi non an abang ke non thana si dolo, lasi amen abang ke nindetpo, lasi non kadokave anta alam abang ke dikar-etlo apotsi non dak aina pen alo order ting dokoklo apotsi non abang kadokave ta media prong ta paklang ponlo. Lasi non abang ke neli hem neli bong ta chokchedetlo apotsi non abang ke media lapen public atum ta choningri ponlo, diya pon ik dan anlo.